Cuando Escorpio y Leo se cruzan en el vasto escenario del zodiaco, se produce un enfrentamiento de intensidades que rozan lo mítico. Dos fuerzas solares y subterráneas se miran de frente, una gobernada por el fuego que necesita brillar ante todos, la otra envuelta en la sombra que domina el arte del poder silencioso. Leo arde con el deseo de reconocimiento, de ser visto, admirado y aplaudido, mientras Escorpio observa con una calma inquietante, con la certeza de que el verdadero poder no necesita escenario, sino control. Donde Leo reclama el trono, Escorpio decide el destino del reino. Escorpio maneja la envidia de Leo no enfrentándola de manera directa, sino disolviéndola desde dentro. Entiende que el fuego leonino se alimenta de atención, de miradas que lo validen, de halagos que refuercen su ego solar. Por eso, el escorpión no compite en ese terreno, lo deja creer que reina mientras teje hilos invisibles que sostienen la estructura de todo lo que Leo presume dominar. Esa es la victoria de Escorpio, no arrebatarle la corona, sino hacerle sentir que brilla gracias a un sol que él mismo puede oscurecer si lo desea. Escorpio no busca aplausos, busca dominio, y en su silencio, en su capacidad de leer lo que el otro oculta tras su orgullo, encuentra la llave de cada voluntad. Leo envidia a Escorpio porque percibe que hay algo que él no puede poseer, el misterio, la intensidad, la profundidad emocional que no necesita público. Mientras Leo ruge, Escorpio murmura, y su voz resuena más lejos que cualquier grito. Leo brilla en la superficie, Escorpio enciende su fuego en las entrañas del alma. En esa diferencia está la raíz de la tensión, Leo teme lo que no puede controlar, y Escorpio representa lo incontrolable. La oscuridad escorpiana despierta en Leo una fascinación temerosa, una mezcla de atracción y rivalidad. Es el reflejo que le muestra su vulnerabilidad, el espejo que no devuelve halagos, sino verdad desnuda. El modo en que Escorpio maneja esta energía es tan instintivo como estratégico. No provoca, no se exhibe, simplemente observa hasta encontrar el punto exacto donde la vanidad de Leo se convierte en debilidad. Sabe cuándo retirarse para que el fuego se consuma solo, cuándo elogiar para calmar el rugido y cuándo guardar silencio para descolocar. Escorpio comprende que la envidia se apaga cuando no se alimenta, y que Leo, sin admiración, pierde impulso. Entonces el escorpión se convierte en el guardián de ese equilibrio, mantiene a Leo con la ilusión de su poder, pero nunca le cede la autoridad del alma. Porque Escorpio sabe que la luz más brillante no sirve de nada si no puede penetrar las sombras, y esas sombras solo él las conoce. A veces, sin embargo, Escorpio despierta compasión por ese fuego que arde sin descanso. Detrás del orgullo leonino ve una necesidad profunda de ser amado, una inseguridad que se disfraza de grandeza. Y aunque no lo diga, aunque su rostro siga imperturbable, a veces permite que Leo crea que ha ganado, solo para proteger su delicado ego. Esa es otra forma de poder, más sutil y más alta, dominar sin humillar, vencer sin destruir. Escorpio no necesita humillar para afirmarse, su fortaleza radica en la comprensión profunda de las pasiones humanas, incluso las más contradictorias. Por eso maneja la envidia con la sabiduría del que ha conocido sus propias sombras y no teme las ajenas. En un sentido más profundo, la relación entre ambos signos es una danza de fuego y agua, de creación y destrucción. Leo quiere alumbrar, Escorpio quiere transformar. Leo gobierna con carisma, Escorpio con intuición. Y cuando Escorpio decide actuar, lo hace con una precisión que desarma cualquier intento de manipulación. Sabe cuándo tocar la fibra del orgullo leonino para obtener lo que desea, cuándo desafiar su autoridad sin provocar una guerra, cuando usar el silencio como espejo en el que Leo ve reflejado su propio exceso. Así, mientras el león camina creyendo que marca el paso, Escorpio lo guía desde la sombra, moldeando cada movimiento con una sutileza que solo los poderosos comprenden. En los momentos en que Leo intenta imponerse, Escorpio no responde con resistencia abierta. Prefiere la estrategia del agua que se adapta, que se escurre, que espera hasta encontrar la grieta por la que filtrarse. Leo nunca sabe en qué momento perdió el control, solo siente que su fuego ya no quema igual. Escorpio, desde su quietud magnética, ha absorbido la energía de ese fuego, la ha transmutado y la ha hecho suya. Porque el escorpión no destruye al león, lo transforma. Lo obliga a mirar hacia adentro, a enfrentar su orgullo, a descubrir que el verdadero brillo no está en ser admirado, sino en ser auténtico. Esa lección, aunque dolorosa, es el regalo que Escorpio deja a Leo, incluso cuando éste la recibe entre rugidos y desconfianza. El equilibrio entre ellos solo es posible cuando el fuego reconoce la necesidad del agua y el agua respeta la fuerza del fuego.
Escorpio sabe que si domina demasiado, apaga el brillo de Leo, y que si lo alimenta en exceso, su propia esencia corre el riesgo de evaporarse. Por eso busca el punto medio, el instante exacto en que ambos pueden coexistir sin destruirse. Y en ese punto, el fuego leonino encuentra un propósito más noble, y la profundidad escorpiana encuentra un espejo digno de su intensidad. El poder de Escorpio radica en su serenidad ante la envidia ajena. Donde otros se alteran ante la competencia, Escorpio encuentra confirmación de su magnetismo. La envidia de Leo no lo hiere, lo alimenta. Es una señal de que su misterio ha tocado el orgullo de un rey. Y ningún rey envidia a quien considera inferior. Escorpio lo sabe. Por eso no se defiende, no explica, no compite. Su sola presencia ya es respuesta. Porque cuando la oscuridad brilla por sí misma, incluso el sol debe mirar 2 veces. Al final, Escorpio no derrota a Leo con fuerza, sino con profundidad. Le enseña que el resplandor más duradero no proviene del aplauso, sino del dominio de uno mismo. Leo aprende que el fuego necesita dirección, y Escorpio recuerda que incluso las sombras necesitan un punto de luz para existir. En esa tensión eterna, en esa danza entre orgullo y poder oculto, ambos se transforman. Pero solo uno mantiene la conciencia plena de lo que ocurre detrás del velo. Escorpio, silencioso y eterno, se retira con la victoria invisible de quien ha gobernado sin que el mundo lo sepa, dejando al león con su corona, pero sabiendo que la verdadera soberanía reside en el alma que no teme mirar su propia oscuridad. Si te está gustando este vídeo, recuerda que puedes apoyarnos, suscribiéndote y dándole a la campana, dándole a me gusta y muy importante dale a hype, esto nos ayudará a crecer, muchas gracias. Deja un comentario si te está gustando el vídeo y dime si quieres que haga un vídeo sobre un tema concreto. Cuando el fuego de Leo y la profundidad de Escorpio se cruzan en el tejido del destino, el universo contiene la respiración. Ambos representan manifestaciones supremas del poder, pero cada uno en un nivel distinto del ser. Leo es la fuerza creadora que se eleva hacia el cielo buscando ser vista, mientras Escorpio es la corriente subterránea que penetra la tierra, silenciosa pero implacable. En esta diferencia esencial se esconde la raíz del dominio escorpiano sobre el signo más orgulloso y envidioso del zodiaco. Escorpio conoce los mecanismos ocultos del alma, y por eso controla aquello que Leo intenta disimular bajo su resplandor. La envidia de Leo hacia Escorpio no nace de la simple rivalidad, sino de una inquietud ancestral. El león siente, sin entenderlo del todo, que hay algo en Escorpio que escapa a toda medida humana, una intensidad que no depende de aplausos ni de reflejos externos. Es el fuego interior que no necesita combustible, el poder que se sostiene en sí mismo. Leo, regido por el sol, representa la vida que se expresa hacia afuera, la expansión, el brillo y la afirmación. Escorpio, regido por Plutón y Marte, simboliza la muerte que da paso a la regeneración, la transformación que no teme lo oscuro. Y en esa diferencia, Leo se siente vulnerable, porque intuye que su luz, por brillante que sea, no puede iluminar lo que pertenece al reino de las sombras. Escorpio, sin decir palabra, lo observa con la calma del que ya ha atravesado todas las tormentas. Escorpio maneja la envidia leonina con una mezcla de frialdad y compasión. Entiende que el orgullo de Leo no es simple vanidad, sino la necesidad de afirmarse ante un mundo que a veces lo devora. Por eso no destruye su fuego, sino que lo rodea, lo contiene, lo canaliza. Lo deja rugir, pero sin permitir que el rugido lo ciegue. Su poder radica en esa inteligencia emocional profunda que percibe lo que los demás niegan. Donde Leo actúa desde el impulso y la necesidad de validación, Escorpio actúa desde la estrategia y la certeza interior. No necesita brillar más, solo necesita saber cuándo moverse, cuándo callar, cuándo mirar directamente y cuándo desaparecer para dejar al león creyendo que ha ganado terreno. Pero todo lo que Escorpio permite ocurre bajo su dominio silencioso. Hay algo magnético en la forma en que Escorpio desarma a Leo sin enfrentarlo. No se deja arrastrar por su dramatismo ni por su fuego teatral. En lugar de desafiar su trono, lo convierte en un espejo donde el león termina viéndose a sí mismo. Esa es la victoria más elegante de Escorpio, no imponerse, sino revelar. Leo, que vive del aplauso, se ve obligado a contemplar su propia necesidad de aprobación. Escorpio, que vive del control, se fortalece cada vez que logra que el fuego externo pierda su poder sobre él. Ambos crecen en esa interacción, pero es Escorpio quien conduce el proceso desde la profundidad.
Maneja la energía con la sabiduría del alquimista que transforma el oro visible en poder invisible. En lo más hondo, Escorpio comprende que la envidia es una forma distorsionada de admiración. Por eso no responde con desprecio, sino con dominio interior. Sabe que el león necesita sentirse visto para mantener su fuego vivo, y Escorpio, con astucia, le concede esa mirada en el momento preciso. No lo hace desde la debilidad, sino desde la maestría del que conoce el valor del ego ajeno y sabe cómo utilizarlo sin ser devorado por él. Cada elogio de Escorpio es una maniobra calculada, cada silencio una enseñanza. Así logra moldear el orgullo leonino sin quebrarlo, hacerlo más consciente sin humillarlo. Escorpio es el escultor del alma del león, y su cincel es la mirada que penetra más allá del oro de la superficie. A nivel cósmico, el encuentro entre ambos signos es un recordatorio de las dos formas del poder, el que se exhibe y el que se domina. Leo enseña a Escorpio a no olvidar el calor del sol, a no perder la conexión con la vida que late afuera, con la vitalidad, con la alegría del ser. Escorpio, por su parte, enseña a Leo la grandeza de la sombra, la nobleza del silencio, la fuerza de lo que no necesita ser visto para existir. Cuando estas dos energías se equilibran, surge una alquimia poderosa, el fuego que ilumina y el agua que transforma se funden en una corriente capaz de mover montañas. Pero mientras Leo busca gloria, Escorpio busca trascendencia, y esa diferencia hace que el primero viva para el instante y el segundo para la eternidad. Escorpio domina la envidia no solo de Leo, sino de todo signo que intente medirlo desde parámetros mundanos. Su poder es tan profundo que trasciende las comparaciones. Leo puede intentar brillar más, pero no puede alcanzar el magnetismo de lo invisible. Esa es la herida secreta del león ante Escorpio, su luz depende del exterior, mientras la del escorpión brota de lo insondable. Es una llama que arde en la oscuridad, una fuerza que no necesita ojos para ser sentida. Por eso, cuando Leo se ve reflejado en Escorpio, siente una mezcla de respeto, atracción y amenaza. Escorpio le recuerda que el poder verdadero no se ostenta, se contiene. En las confrontaciones entre ambos, el tiempo siempre juega a favor de Escorpio. Leo puede arder con intensidad, pero Escorpio perdura. Su constancia emocional, su capacidad de regenerarse después de cada herida, su talento para esperar el momento exacto, son cualidades que el fuego no comprende pero termina respetando. Leo se consume rápido, Escorpio renace de sus propias cenizas. Y cuando el ciclo se repite, el escorpión sigue allí, intacto, fortalecido, observando cómo los rugidos del león se convierten en ecos que el viento dispersa. Escorpio es el guardián del misterio, y el misterio siempre vence al orgullo. Cuando Escorpio elige elevar su conciencia por encima de la lucha de egos, se convierte en una fuerza redentora para Leo. Lo inspira a mirar hacia adentro, a encontrar un fuego más sabio, menos dependiente del mundo. Deja de ser su adversario y se transforma en su espejo iniciático. Leo, al enfrentarse a Escorpio, se enfrenta al único poder que puede contenerlo, el poder de la transformación. Escorpio no lo destruye, lo lleva a la madurez, lo empuja a descubrir que la grandeza no está en ser admirado, sino en dominarse. Y aunque Leo rara vez lo admite, siempre recuerda esa lección. El alma de Escorpio sabe que el dominio más alto no se impone ni se celebra. Se ejerce desde la serenidad del que ha conquistado su propio caos. Por eso, cuando maneja la envidia del león, no busca victoria, busca equilibrio. Sabe que ambos son piezas esenciales en el drama del universo, el fuego que crea y el agua que purifica. Leo necesita sentir que brilla, y Escorpio necesita sentir que comprende. Uno representa el impulso, el otro la profundidad. Y cuando esa danza se repite, cuando sus destinos se cruzan una y otra vez, el cosmos recuerda que incluso la envidia puede ser una puerta hacia la superación, y que en el choque de los orgullos también puede nacer la sabiduría. En el silencio final de esa batalla sin palabras, Escorpio no celebra ni se exhibe. Simplemente sigue su camino con la mirada fija en lo eterno. Sabe que ningún fuego puede consumir lo que ha aprendido a renacer de la sombra. Sabe que el rugido del león se apaga con el tiempo, pero que el eco de su propio poder interior perdura en los siglos. Escorpio camina entre las cenizas de los soles, llevando consigo la certeza de que la verdadera luz no deslumbra, ilumina en la oscuridad. Hay una corriente subterránea que une a Escorpio y a Leo más allá de toda rivalidad aparente, una conexión que procede de su naturaleza fija, de su necesidad de permanencia y dominio sobre el entorno. Ambos son signos que no ceden fácilmente, que defienden su territorio con una intensidad que el resto del zodiaco raras veces comprende.
Pero mientras Leo conquista con el fuego que todo lo exhibe, Escorpio domina con el agua que todo penetra. Esa diferencia de elemento marca el contraste esencial entre ellos. Leo impone su presencia para ser recordado, Escorpio se infiltra en el alma para ser imposible de olvidar. Es por eso que, aun sin proponérselo, el escorpión despierta la envidia leonina, representa la autoridad interior que no necesita espectadores, la profundidad que el fuego no puede medir. En la raíz simbólica del zodiaco, Leo es la expresión pura del yo, la encarnación del sol central que irradia vida, mientras Escorpio es la puerta del inframundo, la conciencia del renacer a través de la pérdida y la transformación. Donde Leo busca afirmarse, Escorpio busca trascender. Leo quiere ser eterno a través de su legado visible, Escorpio quiere ser eterno a través de su poder invisible. Esa diferencia filosófica se traduce en la manera en que cada uno entiende el poder. Para Leo, el poder es liderazgo, carisma, la capacidad de inspirar y atraer. Para Escorpio, el poder es control, transformación, la capacidad de influir sin ser notado. Por eso, cuando el león intenta dominar desde la superficie, el escorpión ya ha conquistado las raíces. Escorpio maneja esa dinámica con una sabiduría que proviene de su dominio sobre las emociones. Sabe que Leo no soporta la indiferencia, que su fuego necesita combustible constante, que el silencio puede ser más devastador que cualquier palabra. Así, Escorpio convierte su frialdad en arma y su serenidad en escudo. No entra en el juego del ego, porque sabe que la batalla se gana en el terreno psicológico, no en el teatral. Leo se mueve en la esfera del reconocimiento, mientras Escorpio actúa en el plano de la energía. El escorpión no busca vencer al león en su territorio, sino llevarlo, sin que se dé cuenta, al suyo propio. Y allí, en ese reino donde los sentimientos se vuelven absolutos y el alma se desnuda, el fuego leonino pierde su claridad y empieza a temblar. Escorpio no solo comprende la envidia, la trasciende. Es consciente de que la envidia es una emoción que nace de la desconexión con el propio poder. Por eso, cuando percibe la envidia en Leo, no la toma como ofensa, sino como señal. Sabe que detrás del orgullo hay una necesidad de validación, una inseguridad que el brillo exterior intenta ocultar. En lugar de despreciarla, la utiliza como llave. No busca exponer la debilidad del león, sino conducirlo, a través de la confrontación, hacia un despertar de su verdadera fuerza. Escorpio enseña a Leo, sin palabras, que el poder que depende del aplauso es efímero, y que solo quien domina su propio mundo interno puede sostener un reinado que no se apaga con el tiempo. El magnetismo escorpiano tiene un efecto casi hipnótico sobre Leo. El león, acostumbrado a ser el centro, se encuentra con una presencia que no se rinde ante su luz, que no busca competir, que simplemente observa. Esa mirada, intensa y profunda, descoloca a Leo porque lo siente como un desafío silencioso. Es la mirada de quien ve más allá de la apariencia, de quien no se impresiona con la grandiosidad ni con el discurso. Escorpio penetra la máscara leonina sin pronunciar juicio, pero con una claridad que desarma. Esa capacidad de ver el alma desnuda es lo que provoca tanto la envidia como la fascinación. Leo siente que Escorpio lo conoce más de lo que él mismo se conoce, y esa sensación, para un signo regido por el sol, es tan inquietante como irresistible. En las relaciones entre ambos, Escorpio actúa como el alquimista que transforma la energía de la envidia en respeto. No lo hace mediante imposición, sino mediante constancia emocional. Mientras Leo reacciona con orgullo ante cualquier amenaza a su imagen, Escorpio permanece impasible, lo que a los ojos del león se convierte en una forma de superioridad misteriosa. Esa calma no es debilidad, es dominio absoluto. Escorpio no se perturba, porque sabe que quien pierde el control pierde la batalla. Así, cada intento de Leo por provocar, cada gesto de autoafirmación, se disuelve ante la inmutabilidad del escorpión. Esa serenidad acaba despertando en Leo una mezcla de respeto y curiosidad. Se da cuenta de que hay un poder distinto, uno que no necesita tronos ni público, y comienza a admirar, sin admitirlo, la fortaleza del que reina sin ostentación. El vínculo entre ambos también tiene una dimensión espiritual profunda. Leo representa la chispa divina que da vida, y Escorpio representa el proceso de muerte y renacimiento que purifica esa vida. En la rueda del zodiaco, ambos se encuentran en etapas donde la conciencia del yo y la conciencia del alma se enfrentan. Cuando Escorpio enseña a Leo, lo conduce hacia la humildad sagrada que nace de aceptar la propia vulnerabilidad. Leo aprende que la verdadera grandeza no es ser admirado, sino ser auténtico, que el brillo más duradero proviene de la coherencia entre el ser y el sentir.
Escorpio, a su vez, al manejar la energía leonina, también recuerda que la oscuridad no puede existir sin un punto de luz que la defina. En esa reciprocidad se crea una tensión evolutiva, una chispa que impulsa a ambos a superarse. Astrológicamente, Marte y Plutón, los regentes de Escorpio, dotan al signo de una comprensión natural del conflicto. No teme la confrontación emocional, la busca si sabe que de ella puede surgir una verdad más profunda. En cambio, el Sol, regente de Leo, busca mantener su luz estable, sin grietas. Por eso, cuando se cruzan, Escorpio no teme entrar en la sombra de Leo, y Leo teme quedar eclipsado en la profundidad escorpiana. Sin embargo, esa interacción tiene un propósito más alto, ambos representan dos formas complementarias del poder cósmico. Uno crea, el otro transforma. Uno da vida, el otro le da sentido. Si ambos logran reconocerse más allá del ego, la combinación se vuelve invencible, porque une la voluntad solar con la intensidad plutoniana, la creación con la transmutación. En la escala simbólica del alma, Escorpio representa la noche donde el fuego interior se prueba, y Leo representa el día donde la creación se expresa. Escorpio sabe que incluso el sol más ardiente necesita del silencio de la oscuridad para renacer. Por eso, cuando maneja la envidia de Leo, no busca apagar su fuego, sino hacerlo más consciente. Le enseña que el poder verdadero no teme la sombra, sino que la abraza. Así, la envidia deja de ser enemiga y se convierte en impulso de crecimiento. Escorpio convierte el veneno emocional en antídoto espiritual, la rivalidad en autoconocimiento, la tensión en metamorfosis. Ese es su don, transformar las pasiones humanas en escalones hacia la grandeza interior. Y cuando el fuego leonino finalmente comprende la profundidad del escorpión, deja de envidiarlo. Entiende que lo que percibía como amenaza era en realidad una lección disfrazada de desafío. Escorpio, sin pronunciar palabras, le ha mostrado que la luz no pierde fuerza al entrar en la oscuridad, sino que gana significado. Y así, mientras el león sigue caminando bajo el sol, más sabio, más auténtico, el escorpión continúa su viaje bajo tierra, sabiendo que incluso el astro más brillante ha reconocido la supremacía del poder invisible. En ese reconocimiento silencioso, el universo se equilibra. Hay una corriente subterránea que une a Escorpio y a Leo más allá de toda rivalidad aparente, una conexión que procede de su naturaleza fija, de su necesidad de permanencia y dominio sobre el entorno. Ambos son signos que no ceden fácilmente, que defienden su territorio con una intensidad que el resto del zodiaco raras veces comprende. Pero mientras Leo conquista con el fuego que todo lo exhibe, Escorpio domina con el agua que todo penetra. Esa diferencia de elemento marca el contraste esencial entre ellos. Leo impone su presencia para ser recordado, Escorpio se infiltra en el alma para ser imposible de olvidar. Es por eso que, aun sin proponérselo, el escorpión despierta la envidia leonina, representa la autoridad interior que no necesita espectadores, la profundidad que el fuego no puede medir. En la raíz simbólica del zodiaco, Leo es la expresión pura del yo, la encarnación del sol central que irradia vida, mientras Escorpio es la puerta del inframundo, la conciencia del renacer a través de la pérdida y la transformación. Donde Leo busca afirmarse, Escorpio busca trascender. Leo quiere ser eterno a través de su legado visible, Escorpio quiere ser eterno a través de su poder invisible. Esa diferencia filosófica se traduce en la manera en que cada uno entiende el poder. Para Leo, el poder es liderazgo, carisma, la capacidad de inspirar y atraer. Para Escorpio, el poder es control, transformación, la capacidad de influir sin ser notado. Por eso, cuando el león intenta dominar desde la superficie, el escorpión ya ha conquistado las raíces. Escorpio maneja esa dinámica con una sabiduría que proviene de su dominio sobre las emociones. Sabe que Leo no soporta la indiferencia, que su fuego necesita combustible constante, que el silencio puede ser más devastador que cualquier palabra. Así, Escorpio convierte su frialdad en arma y su serenidad en escudo. No entra en el juego del ego, porque sabe que la batalla se gana en el terreno psicológico, no en el teatral. Leo se mueve en la esfera del reconocimiento, mientras Escorpio actúa en el plano de la energía. El escorpión no busca vencer al león en su territorio, sino llevarlo, sin que se dé cuenta, al suyo propio. Y allí, en ese reino donde los sentimientos se vuelven absolutos y el alma se desnuda, el fuego leonino pierde su claridad y empieza a temblar. Escorpio no solo comprende la envidia, la trasciende. Es consciente de que la envidia es una emoción que nace de la desconexión con el propio poder. Por eso, cuando percibe la envidia en Leo,
no la toma como ofensa, sino como señal. Sabe que detrás del orgullo hay una necesidad de validación, una inseguridad que el brillo exterior intenta ocultar. En lugar de despreciarla, la utiliza como llave. No busca exponer la debilidad del león, sino conducirlo, a través de la confrontación, hacia un despertar de su verdadera fuerza. Escorpio enseña a Leo, sin palabras, que el poder que depende del aplauso es efímero, y que solo quien domina su propio mundo interno puede sostener un reinado que no se apaga con el tiempo. El magnetismo escorpiano tiene un efecto casi hipnótico sobre Leo. El león, acostumbrado a ser el centro, se encuentra con una presencia que no se rinde ante su luz, que no busca competir, que simplemente observa. Esa mirada, intensa y profunda, descoloca a Leo porque lo siente como un desafío silencioso. Es la mirada de quien ve más allá de la apariencia, de quien no se impresiona con la grandiosidad ni con el discurso. Escorpio penetra la máscara leonina sin pronunciar juicio, pero con una claridad que desarma. Esa capacidad de ver el alma desnuda es lo que provoca tanto la envidia como la fascinación. Leo siente que Escorpio lo conoce más de lo que él mismo se conoce, y esa sensación, para un signo regido por el Sol, es tan inquietante como irresistible. En las relaciones entre ambos, Escorpio actúa como el alquimista que transforma la energía de la envidia en respeto. No lo hace mediante imposición, sino mediante constancia emocional. Mientras Leo reacciona con orgullo ante cualquier amenaza a su imagen, Escorpio permanece impasible, lo que a los ojos del león se convierte en una forma de superioridad misteriosa. Esa calma no es debilidad, es dominio absoluto. Escorpio no se perturba, porque sabe que quien pierde el control pierde la batalla. Así, cada intento de Leo por provocar, cada gesto de autoafirmación, se disuelve ante la inmutabilidad del escorpión. Esa serenidad acaba despertando en Leo una mezcla de respeto y curiosidad. Se da cuenta de que hay un poder distinto, uno que no necesita tronos ni público, y comienza a admirar, sin admitirlo, la fortaleza del que reina sin ostentación. El vínculo entre ambos también tiene una dimensión espiritual profunda. Leo representa la chispa divina que da vida, y Escorpio representa el proceso de muerte y renacimiento que purifica esa vida. En la rueda del zodiaco, ambos se encuentran en etapas donde la conciencia del yo y la conciencia del alma se enfrentan. Cuando Escorpio enseña a Leo, lo conduce hacia la humildad sagrada que nace de aceptar la propia vulnerabilidad. Leo aprende que la verdadera grandeza no es ser admirado, sino ser auténtico, que el brillo más duradero proviene de la coherencia entre el ser y el sentir. Escorpio, a su vez, al manejar la energía leonina, también recuerda que la oscuridad no puede existir sin un punto de luz que la defina. En esa reciprocidad se crea una tensión evolutiva, una chispa que impulsa a ambos a superarse. Astrológicamente, Marte y Plutón, los regentes de Escorpio, dotan al signo de una comprensión natural del conflicto. No teme la confrontación emocional, la busca si sabe que de ella puede surgir una verdad más profunda. En cambio, el Sol, regente de Leo, busca mantener su luz estable, sin grietas. Por eso, cuando se cruzan, Escorpio no teme entrar en la sombra de Leo, y Leo teme quedar eclipsado en la profundidad escorpiana. Sin embargo, esa interacción tiene un propósito más alto, ambos representan dos formas complementarias del poder cósmico. Uno crea, el otro transforma. Uno da vida, el otro le da sentido. Si ambos logran reconocerse más allá del ego, la combinación se vuelve invencible, porque une la voluntad solar con la intensidad plutoniana, la creación con la transmutación. En la escala simbólica del alma, Escorpio representa la noche donde el fuego interior se prueba, y Leo representa el día donde la creación se expresa. Escorpio sabe que incluso el sol más ardiente necesita del silencio de la oscuridad para renacer. Por eso, cuando maneja la envidia de Leo, no busca apagar su fuego, sino hacerlo más consciente. Le enseña que el poder verdadero no teme la sombra, sino que la abraza. Así, la envidia deja de ser enemiga y se convierte en impulso de crecimiento. Escorpio convierte el veneno emocional en antídoto espiritual, la rivalidad en autoconocimiento, la tensión en metamorfosis. Ese es su don, transformar las pasiones humanas en escalones hacia la grandeza interior. Y cuando el fuego leonino finalmente comprende la profundidad del escorpión, deja de envidiarlo. Entiende que lo que percibía como amenaza era en realidad una lección disfrazada de desafío. Escorpio, sin pronunciar palabras, le ha mostrado que la luz no pierde fuerza al entrar en la oscuridad, sino que gana significado. Y así,
mientras el león sigue caminando bajo el sol, más sabio, más auténtico, el escorpión continúa su viaje bajo tierra, sabiendo que incluso el astro más brillante ha reconocido la supremacía del poder invisible. En las profundidades del universo simbólico, Escorpio se convierte en el signo que representa la alquimia del alma, el fuego que arde en el agua, la tensión eterna entre destrucción y creación. Su poder no se mide en palabras ni gestos, sino en la capacidad de penetrar lo invisible y sostener la intensidad de lo que otros evitan. Allí, donde Leo busca resplandecer ante todos, Escorpio busca el dominio interior. Ese contraste es la raíz de su diferencia esencial, pero también la fuente de una enseñanza cósmica: el poder sin conciencia se desvanece, y la conciencia sin fuego se adormece. Escorpio es el punto intermedio donde ambos extremos encuentran propósito. Cuando Leo siente envidia, lo hace desde la herida de su necesidad de ser admirado. Su fuego necesita el aire de la aprobación para no extinguirse. Escorpio, sin embargo, respira en la oscuridad. No teme ser invisible, porque sabe que el verdadero poder no necesita ser contemplado. Esa diferencia confunde al león, que no comprende cómo alguien puede brillar sin buscar miradas. Escorpio brilla desde dentro, con una luz que no se ve, pero que transforma todo lo que toca. Por eso Leo siente inquietud ante él, no puede medirlo, no puede controlarlo, no puede preverlo. Escorpio es el misterio que desarma el orgullo solar, el abismo que revela la fragilidad de lo que parecía eterno. El manejo que Escorpio hace de esa energía leonina no se basa en el enfrentamiento, sino en la absorción. Como el agua frente al fuego, no lucha, envuelve. Entiende que la envidia no se combate con más brillo, sino con serenidad. Escorpio deja que Leo se expanda hasta el límite de su propia vanidad, porque sabe que la saturación del ego es su propia trampa. En el silencio, en la paciencia, Escorpio espera el momento en que el rugido se vuelva eco, y allí aparece su enseñanza: el poder más puro no necesita ruido. Ese dominio del tiempo, esa visión que va más allá del instante, es lo que le da ventaja sobre Leo. El escorpión no actúa por impulso, actúa por destino. Donde Leo busca gloria inmediata, Escorpio busca eternidad. En el plano astrológico, el vínculo entre ambos representa la relación entre la conciencia solar y la fuerza plutoniana. Leo expresa la identidad, el yo consciente que busca afirmarse en el mundo. Escorpio representa la conciencia profunda, la que trasciende al yo y se adentra en la totalidad. Leo es el alma que quiere crear, Escorpio es el alma que quiere renacer. De esa tensión nace una dialéctica sagrada, el fuego que se enfrenta a su propia sombra. Escorpio enseña al fuego solar que la verdadera luz se mide en la capacidad de iluminar la oscuridad, no en el número de ojos que la contemplan. Por eso, cada vez que Leo intenta imponerse, Escorpio le devuelve su propia imagen sin adornos, y en esa revelación, el león ve no a su rival, sino a su verdad. Escorpio maneja con maestría las emociones que para otros serían armas de doble filo. La envidia, el orgullo, el deseo de control, la competencia, son fuerzas que no teme, porque las ha vivido en carne propia. Ha descendido a su propio inframundo y ha regresado transformado. Por eso no reacciona ante el fuego de Leo, lo comprende. Donde el león actúa desde el orgullo, Escorpio actúa desde la conciencia del alma. Sabe que toda emoción intensa puede transmutarse en sabiduría si se enfrenta sin miedo. La envidia del león se convierte, bajo la influencia escorpiana, en admiración silenciosa, en respeto involuntario. Porque aunque Leo no lo diga, siente que en la presencia del escorpión algo en él se reordena, como si la intensidad del agua purificara el exceso del fuego. En los planos invisibles de la energía, Escorpio domina lo que Leo no puede tocar. Su poder magnético no necesita de la luz, porque proviene del control del deseo, de la comprensión de la muerte simbólica y la regeneración. Mientras Leo busca perpetuarse en lo visible, Escorpio trasciende en lo invisible. Esa diferencia espiritual hace que el escorpión no tema perder, porque sabe que cada pérdida es una iniciación, una puerta que conduce a un estado más alto del ser. Leo, en cambio, teme desaparecer, teme la sombra que pueda opacar su brillo. Escorpio percibe ese temor y lo convierte en fuerza. Con su energía marciana y plutoniana, lo guía sin palabras hacia la valentía de mirar dentro, hacia la aceptación del cambio como acto de poder. Así, Escorpio no destruye al león, lo purifica. El dominio de Escorpio se extiende más allá del ego y del deseo de reconocimiento. Es un dominio energético y psicológico.
En una conversación, en una relación, en una rivalidad, el escorpión nunca se precipita. Observa, analiza, percibe el punto exacto donde la máscara cae. Su aparente quietud es una estrategia, detrás de cada silencio se esconde una lectura precisa del alma ajena. Leo puede rugir y exponer su fuerza, pero Escorpio percibe el temblor detrás del rugido, la duda que el orgullo intenta disimular. Es esa comprensión de lo oculto lo que le da ventaja. Escorpio vence no con superioridad, sino con profundidad. No necesita demostrar que es más fuerte, porque su fuerza reside en la claridad interior que le permite no depender de la validación externa. En el equilibrio de ambos reside una lección universal. Leo enseña a Escorpio el valor del gozo, de la expresión, de la vida celebrada. Escorpio enseña a Leo el poder del silencio, del misterio y de la introspección. Juntos representan la unión del cielo y el inframundo, del alma que crea y del alma que se transforma. Cuando logran entenderse, cuando dejan de competir, el resultado es un poder sagrado, la luz que no teme la sombra y la sombra que honra la luz. Escorpio maneja la envidia de Leo precisamente porque la entiende como parte del proceso evolutivo. Sabe que el fuego del orgullo puede convertirse en el fuego del propósito, que la necesidad de ser admirado puede transformarse en la necesidad de ser auténtico. Con paciencia, Escorpio guía esa transformación, no desde la imposición, sino desde la intensidad que mueve el alma hacia la verdad. En las profundidades simbólicas, Escorpio representa la serpiente que muda de piel, el alma que atraviesa la oscuridad y emerge más sabia. Leo, en cambio, es el león que defiende su reino y su gloria. Cuando la serpiente y el león se encuentran, el mundo observa un duelo ancestral entre la sabiduría y el orgullo, entre lo visible y lo oculto. Pero el destino de ese encuentro no es la destrucción, sino la integración. Escorpio, al dominar la envidia, demuestra que ninguna emoción es enemiga, que incluso las sombras pueden ser aliadas cuando se conocen. Su poder radica en la aceptación total de la naturaleza humana. Nada le asusta porque todo lo ha sentido, todo lo ha transformado, todo lo ha convertido en conocimiento. El león, al final, aprende de Escorpio que el fuego sin profundidad se apaga con el viento. Aprende que la verdadera realeza no necesita ser proclamada, que la grandeza auténtica nace del dominio interior. Escorpio, por su parte, encuentra en Leo un recordatorio de la luz que no debe apagar, de la pasión que no debe olvidar. Entre ambos se establece un equilibrio cósmico, una danza de eternos opuestos que se necesitan. Escorpio maneja al signo más envidioso no para humillarlo, sino para elevarlo. La energía de Escorpio frente a la de Leo no se mide por el ruido de la superficie, sino por la profundidad del fuego que cada uno guarda en su interior. Leo ruge en la luz del día, Escorpio arde en el silencio de la noche. Allí donde Leo busca la mirada del mundo, Escorpio busca el alma detrás de esa mirada. En ese contraste nace una danza de poder en la que el fuego solar del león intenta imponerse por brillo, mientras el fuego subterráneo del escorpión avanza como magma, lento pero inevitable. Escorpio no necesita la admiración externa, su fuerza proviene del misterio que no puede ser explicado. Su magnetismo no se construye con aplausos, sino con una intensidad que despierta tanto fascinación como temor. Y es precisamente esa intensidad la que desconcierta a Leo, que vive de ser visto y admirado, pero que siente como ante Escorpio su luz no deslumbra, sino que se refleja en la mirada profunda de quien no se deja encantar fácilmente. La envidia del león hacia Escorpio nace de ese poder silencioso que no busca reconocimiento, porque Leo sabe que su brillo depende del escenario, mientras Escorpio lo crea desde las sombras. En la presencia de Escorpio, Leo siente como su orgullo se enfrenta a algo que no puede controlar, un alma que no se rinde, que no teme, que no se vende. Escorpio conoce la vanidad de los signos de fuego, la comprende y la observa sin juzgar, pero la disuelve con la simple verdad de su presencia. Allí donde Leo necesita mostrarse para afirmarse, Escorpio simplemente existe con una certeza que no requiere testigos. Esa seguridad en lo invisible es lo que desequilibra al león, que ve en Escorpio un espejo que le muestra lo que su luz no puede iluminar. Escorpio maneja esa envidia con la sabiduría del signo que ha atravesado todos los abismos. No combate la soberbia de Leo con desafío, sino con una calma que desarma. Su dominio no se expresa en palabras altisonantes, sino en la serenidad de quien no necesita ganar porque ya ha conquistado lo esencial, el control sobre sí mismo. Mientras Leo intenta competir en grandeza, Escorpio se mueve en otro plano, en uno donde la grandeza no depende del aplauso sino del dominio interior. Escorpio no busca humillar ni demostrar superioridad, simplemente deja que el tiempo,
que todo lo revela, muestre quién tiene raíces más profundas. En ese silencio estratégico, Escorpio siempre vence, porque no se deja arrastrar por la vanidad ni por el fuego de la provocación. Sabe cuándo retirarse, cuándo observar y cuándo actuar, y cuando lo hace, su movimiento es certero, devastador, definitivo. El león se alimenta del fuego de su ego, Escorpio del fuego de su transformación. Por eso, cuando el orgullo de Leo arde sin control, Escorpio sabe cómo canalizar esa llama para que no lo consuma. No se enfrenta al ego del león con otro ego, sino con una intensidad emocional que lo envuelve y lo lleva a su terreno. Escorpio entiende que el alma de Leo también busca reconocimiento por una razón más profunda, teme no ser visto, teme ser olvidado. Escorpio percibe ese miedo y lo sostiene sin exponerlo, como quien observa el corazón de una bestia sin retroceder. En esa mirada firme, Leo se ve reflejado sin adornos, y aunque al principio lo sienta como una amenaza, con el tiempo puede percibirlo como una forma de redención. Porque Escorpio, en su sabiduría transformadora, no destruye por placer, sino para purificar. Y cuando su energía se cruza con la de Leo, el fuego del ego se convierte, si el león lo permite, en fuego del espíritu. La batalla entre ambos no es realmente una guerra de enemigos, sino una colisión de principios cósmicos. Leo representa la expresión del yo, Escorpio la profundidad del alma. Uno brilla hacia afuera, el otro hacia adentro. En el encuentro entre ambos, se revela la eterna lección de los elementos, el fuego necesita profundidad para no extinguirse, y el agua necesita calor para no congelarse. Escorpio enseña a Leo a mirar más allá del aplauso, a encontrar valor en la soledad, a reconocer que el verdadero poder no se exhibe sino que se sostiene. Y aunque Leo no siempre lo admite, en el fondo admira esa fuerza callada, esa determinación que no depende de la opinión ajena. En secreto, siente respeto por el escorpión, aunque su orgullo se resista a expresarlo. Escorpio, por su parte, comprende que detrás de la arrogancia leonina hay un corazón noble que busca brillar por amor a la vida. Y por eso no lo destruye, sino que lo prueba, lo mide, lo desafía hasta que el fuego se purifica. Si Leo resiste la intensidad escorpiana, renace más sabio, más humilde y más poderoso. Si no lo hace, su orgullo lo devora desde dentro, incapaz de aceptar que la luz no puede ser constante sin oscuridad. Escorpio se convierte así en el guardián del equilibrio, en la sombra que enseña al sol a medir su propio resplandor. Su manejo de Leo no es de sometimiento, sino de transmutación. No necesita vencerlo, solo recordarle que incluso el astro rey tiene noches en las que debe ceder al misterio del firmamento. El dominio de Escorpio sobre el signo más envidioso no nace del control externo, sino del autoconocimiento. Su magnetismo es una fuerza que no puede ser arrebatada, porque se origina en su relación íntima con el dolor y la resurrección. Mientras Leo teme perder su corona, Escorpio ya ha aprendido a perderlo todo y renacer. Esa experiencia lo convierte en invulnerable ante las heridas del orgullo ajeno. Escorpio mira la envidia sin ser tocado por ella, porque sabe que quien envidia ve en otro lo que aún no ha despertado en sí mismo. Por eso, no responde con superioridad, sino con el misterio de quien guarda un secreto que solo el tiempo puede revelar. Su sabiduría consiste en no exponerse, en mantener su poder en la sombra hasta que el momento de actuar llega con precisión quirúrgica. Entonces, su impacto no se olvida, porque no se grita, se siente. En la sinfonía zodiacal, Leo puede ser el trompeta del cielo, pero Escorpio es el tambor de la tierra profunda. Uno marca el ritmo de la gloria, el otro el pulso de la transformación. Cuando ambos se cruzan, el universo contempla un espectáculo de fuerza, orgullo y pasión. Pero al final, Escorpio siempre lleva la ventaja invisible, la del alma que no necesita ser vista para ser eterna. Allí donde Leo se exalta en la luz, Escorpio reina en el misterio. Y aunque el león intente rugir más fuerte para ahogar su influencia, el eco que perdura en el silencio es el del escorpión, porque su poder no depende del sonido, sino del impacto que deja en la esencia de quienes lo cruzan. Así, Escorpio no destruye a Leo, lo eleva a través del fuego de la confrontación, obligándolo a mirar su reflejo hasta que entiende que la verdadera realeza no se lleva en la cabeza, sino en el espíritu.